Huria ni tuhata adorang sota mulai parminggota tapahoho marohata martang yang mahita di bagasa rohat tabi martang yang mahita. Amin. Selamat hari Minggu Trinitatis ma dihamu saluhuna. Nunga tasalpuhon akka pesta nabalga pesta lasniroha di huriata naupudi tahalason jala pesta hoddo pesta pentakoste ari parningotan ni hasasaur ni tod di Purbadia na mangalihon gugo duhut napai baruho rohatta ganupari tod di Purbadia ido na mangalihon gugo di hita asa gabe sitidangi ni Kristus hita. Nunga sahat hita noeng tuminggu Trinitatis hasitulus adaon ni debata nunga sikop ulaon parsuruon ni amai diula anaki na holong dorohani amai dianaki naung dilehod do saluhuna tutanganna naung dapotan hanguluan saleleng nileleng na do namak kaporsyai anaki. Atong marlas ni roha mahita umuji Tuhan debata anakna nang tod di Perbadia ay disuruh debata do anakna jala di pasar hoddo tod di natuhita ido topik ni minggutta sadarion atong marede mahita tapasangap majahuba nasut timbuli ay belgani holongna dang tarasami. Ni Jehovah nasun banguli walgani holong nadang tarasami nasa sadai manurusita jong ujima debata Alemanisia lasroam Abon Jehovah marhite-hite goarni debata ama
dohot guarnya anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tod di perbadia, na tumo palangit dohot tanon. Amin. Siasion situan ni hadingganan, marsinodang debata, say narodo debata jaladang tagamon hohomi bana, ay songonodo di dog Jehovah, usihonok kumaayik tuaka na mawas, dot akasunge tu na mahiyang, usihonok kuma tututod diku tu pinopar muna, noaing jala pasupasokku tu pinopar musugut, Jehovah do debata jala ibana madodangi hita, tabaton hamu maaka pilihan pesta, sahat ro diaka taduk ni langgatani. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan Yesus hudok kami mau lihat itu hosian nasa rohanami, ala di pojok ho huriam di tanoon, jala ala dohot hami di jauh ho tusi, sesuru maton di berbadia tu rohanami, asa tung hupat totop hami ho, hanguluan nami, asa lohot tu ho hami marhite-hite hapor siaon nasitong, jala asa tok tong halason hami, pasangapong guarmu, natar puji rodi saliling nililing na. Amin. Tangi honamu mapatik ni debata di mingguta sadarion, imana dibuat sian kopesi HKBP bindu 2, taringot tu hasi tulu sadaun ni debata, songonom madidok. Tahapor syai jala tahatidak kodo, sadado debata jala huhut si tulu sadado imana, debata ama, debata anak, debata tod di porbadia. Na ditubuhon amay do anak na siyan hadirion na sadiri, siyan mula ni mulana ro di saliling nililing na madok, suang songon amay naso marmula naso marujung, suang songonido anaki, suang songoni musedo naso marmula jala naso marujung do tod di porbadiay. Ima naborhat siya debata dohot anaki. Marhite-hite podaon taalo jala tatulak do pangatusion nama dok holas sada do debata manang Maha Esa di bagasan pangatusion na ngarajumi na tumoru do anaki dohot todii sian amai taalo do hut poda nama dok ia hadirion ni situlusada ima debata ama anak Tuhan Yesus Kristus dohot ina todi porbadia ima sahatna atong ra mangidugugu mahita tuadupan ni debata lau mangulahon na hobar tu patik nai ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amin.
madusatta tuadopan ni debata martangyang mahita. Ali Tuhan debata amanami parguguna suhatudusan para sirohami dahami nadangolon narodohami tujulum manoptopi dosa nami nagodangi di bagasan hajahatod dohami tubuh jaladang adong hapor siaud di bagasan rohanami saluhud dohami manibil sian akka dalammu masay gudang do pangalason nami di patikmu halay ingot mahami ali Tuhan ala ni dinggan ni basam dohot asin ni roham sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami dohot pangalason nami sayingot mahami hobbar to asin ni roham dohot dinggan ni basam ala ni guarmu ali Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisaan ni dosata. Songonodo pak kaholongin ni debata di Portibion. Pola dua anak nanasad sadai di Lehon. Asa unang mago ganuk na porsia di Ibana. Asa hanguluan na saliling ni liling na di Ibana. Hasang apo ma di debata na di Gijang. Amin. Hatani debata epistel di Menggutta Sadarion tersurat di Jesaya Bidonom Pamukka Maisian Naya Sada Sahat Tuaya Tualu Tajaha Ma Marsikasurin. Di tahun hamamate ni Raja Usia Huida Tuhani Hudul di atas habang sana tibu Jala namar mulia Jala akarabuni pakaianna mangguhi bagas joro. Jongjong di atasna suru-suruan serapim akan amar habong onobe dua mangkukupi bohina sida
2 makukupi pak nasida, 2 makabakon nasida. Jala marsijuom manasida songonon. Nabadia, nabadia do Jehovah Sebaot. Gok hamulion na liat portibion. Jadi umutal maaka ojahan ni tiang siang suarani na maju, jalagok timus joy. Dungi di dokma marjiau nunga magau ai jolma parbibir naramud duau. Jala di tonga-tonga di bangso parbibir naramud duau maringan. Ai nunga di ida akamataku Raja Jehovah Sebaot. Dungi habang masada sian akka surusuruan serapim madapotonau. Jala di tangan nasada batu arang agara. Nabinuat nasian langkatan dohot gasip. Jadi di jama mapa mengaku jala didok idama odo nama jama bibir ni pamangamu pabua naung niusat utangmu jala naung hinukupan dosam. Dungi hubegema suara Tuhani nama dok ise do suruh honoku jala ise padalanami jadi nikuma disodo au suruh au. Ima sahatna martua doakana tumangihon hatani debata jala nakpeopsa. Amin. Hatidakko mahaporsyaw tay songon na ni hatidakko ni dongata sa haporsyaon di sadok portibion rap mahita madok au porsya di debata Jehovah ido ama pargugu naso hatudusan natmo palangit dohotano au porsya di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana ditubuhon ni si Maria nage-begabian seton di porbadia andorang sehabubuhan ido tuhata natumaun na bernit di panghuman ni silatus namate tarpajal libana di hau pinor silang na tua tubono toru dumi tanom namulak mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo naso hatudusani di simai bana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu doho namate au porsea di tod di porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan abadia do di hasisaan ni dosa do di hatai na mandok mula mangulu dusogu daging ni halak nang mate do di hangoluan na sorasuda. Amin. Titing HKBP Serang, Resok Serang, Minggu 30 Mei 2020 sada. Naso hujahami sia juluon tajahama di rohat tabi jala tabuam mamulak acara gerejon. Na perjulu guar ni minggu
Minggu Trinitatis manang hasitulu sadaun ni debata. Topik disuruh debatado anak-anak jala di pasaur hoddo toddina. 2. Surat pastoral sian eporus HKBP. Dung sipul titingon jahahonoddo surat pastoral sian eporus HKBP taringot tu laporan penggalangan dana pensiun. Na paupaton gerakan Rp1.000 dana pensiun HKBP. Hobar tu program ni Huriata HKBP di bagasan tahun 2020 sada laho menanggulangi dana pensiun HKBP sialani tatupahima marhite narade pasahaton gerakan Rp1.000 dana pensiun HKBP. Tapasaha mai di kotak na pinaradi ni Huriata di pitu masuk gerejaon. Asabui tongosota sehali 3 bulan tu kantor pusat HKBP. Di pasu-pasu tu hatta ma ulauni bai sangap di tu hatta jalalas ni roha di Huriana. Na palimahon maka tidakon haporseaon manang menyaksikan iman. Di parmingguota sadarion pukul 10.15 WIB di patupa Huriata do acara maka tidakon haporseaon manang menyaksikan iman tu sahala na poso bulung boru-boru. Na pawaluhon rapot koordinasi tingkat resort. Di hari Senin tanggal 31 Mei 2020 sada di patupa do rapat koordinasi tingkat resort Serang. Laho mengevaluasi doho mengarang-rangi si hubasan ni resok tahun. Ulau ni mulai pukul 10 siawip manang jam 7 borngin. Namaringanan di garijaon. Pinangido ma haradeon ni sude pangulan ago tiki. Parharado resort do MPA manang parhalado parar tahun sian HKBP Serang. HKBP Maranata Cilegon. Dohot HKBP Cikande laho madohoti ulauni. Na pasiahon pertanyaan keluarga do sermon parhalado HKBP Serang. Di hari Selasa tanggal 1 Juni 2020 sada di patupa do pertanyaan keluarga do sermon parhalado maringanan di gerejaon masuk pukul 10 siawip manang jam 7 borngin. Nama jabui ima keluarga amang pendeta BB siagian boru siahaan. Pinangido ma tu parhalado laho madohoti ulaoni. Pasapuluhon pertanyaan sektor. Di hari Kamis tanggal 3 Juni 2020 sada pukul 10 sia 30 WIB di gereja sektor Sada Serang, sektor 2 Keramat Watu, sektor 4 Cinanggung, sektor 5 Bumiagung, sektor 10 Pipitan, Perhubas, Perjamita, Pendeta TM Simorakir, liturgis tertulis Situa TM Situmorang, seharusnya Situa Sitanggang. Di hari Jumat tanggal 4 Juni 2020 sada masuk pukul 10 sia 30 WIB di Bagas, keluarga sektor Tolu Pandeglang, keluarga LC Hobbing, Boru Sialagan, Perum Kuranten Pandeglang, Perhubas, Amata Padita BB Siagian, liturgis Situa Ha Lubabatu. Pasapulu sadahon Dewan Koinonia Huriata Totongdo Makubasi PHD Manang PA kategorial do sermon guru sekolah minggu marhite online ima melalui aplikasi Zoom songoni tatap muka di gereja ima na perjulu seksi sekolah minggu di hari Rabu tanggal 2 Mei 2020 sada Perhubas Pendeta TM Simorakir na paduahon seksi remaja do Naposo di hari Sabtu tanggal 5 Juni 2020 sada Perhubas Pendeta Mungkur.
Pasap nomor tolu seksi Paropuan di hari Kamis tanggal 3 Juni 2021 Parhobas Pendeta DFD Tapubulun. Punguan ina pada hari Kamis patupahon tatap muka di gerejaon ima minggu pertama, kedua, ketulu. Jala di minggu paupaton secara virtual melalui Zoom. Paupaton seksi Bapak. Di hari Jumat tanggal 4 Juni 2021 Parhobas Pendeta TM Simorakir PHD Ama patupa tatap muka di gerejaon ima hari Jumat terakhir sekaligus latihan kor persiapan marede di gereja. Palimahon seksi lansia di hari Jumat tanggal 4 Juni 2021 Parhobas Pendeta DFD Tapubulun. Pasapulu tuluhon ima pakobasion mangapuli. Di hari Minggu sadarion tanggal 30 Mei 2021 patupaun ni huriata do acara pangapulion masuk pukul 10 luip manang jam onom botari ima tubagas keluarga na perjolo keluarga Nyonya Deha Sinurat Buru Samosir alamat Perum TCP Blok Besada nomor 41 Sektor Walu Ciruas Parhobas Pendeta TM Simorangkir. Napaduahon tu keluarga A Panjaitan Buru Simamora alamat Perum Puri Anggrek Sektor 10 Tolu Pakupatan Parhobas Pendeta BB Siagian. Pinangidoma turuas na di sektori pengurus diakonia doho perhalado asaria mahita patupa acara pangapulioni. Ruas nataba mulu marminggu do nasida jongjong manon bulu ni jahahon. Mamuka mingguon gabe ruas ni huriama keluarga Prima Aritonang inatai Febrianti Boru Manurung. Doho dua halak danak Citra Yalepa Natania Aritonang doho Rafael Hasiholan Aritonang. Pida sian HKBP Ciledug Resort Serpong Distrik 21 Banten. Nuaeng tinggal di sektor 10 Tolu Pakupatan. Napaduahon keluarga Dantor Sitorus inatai Jojor Boru Simaremare. Pida sian HKBP Ciluar Resort Ciluar Distrik 20 Deboskap. Nuaeng tinggal di sektor 15 Rau. Di pasu-pasu Tuhan ma persaoran doho nasida gabilas niroha di huriat tahun. Ulate ma hudul mamuinang. Tolu titing naeng merbagas. Titing paduahon. Naeng majalo pasu-pasu perbagasom ma anak doho boru ni huriata. Panguli Jackson sahat tua nababan, anak niamata si tua mengiring nababan, tubuh ni inata Rostiana Buru Marpaung. Alamat Perum Ambluit Blok M nomor 146 Sektor Tolu Pandegelang. Ruas Nihuria AKBP Serang Resok Serang Distrik 21 Banten. Doho Oroana Nopa Kristina Boru Marpaung, Boru Niamata Jonas Marpaung, Tubuh ni Inata Rismawati Boru Manurung. Alamat Sitorang Jae Desa Siantar Tonga-Tonga 2 Kecamatan Siantar Narumonda Toba. Ruas ni HKI Sitorang Jae Resok Simpang 4 Parmaksian Daerah Tolu Toba Samosir. Pamasu-masuan perbagason di Patupa di hari Sabtu tanggal 12 Juni 2021 masuk jam 10 WIB di HKBP Nagasaribu Resort Nagasaribu Distrik Saplonom Hubang Habisaran. Sai di patulus tuhatama sakak ninasida dinalaho marbagasi.
Pasapululimahon Pesta Gotilon doho hari ulang tahun ke-65 HKBP Serang. Hobartu program ni Huriata laus marpardomuan haputusan sermon parhalado doho rapat gabungan panitia sian sektor 2 Keramat Watu doho sektor 10 sada Sankyu. Patupao ma Pesta Gotilon doho hari ulang tahun pa 65 ima di hari Minggu tanggal 10 September 2020 sada. Rak tatang yakom ma jala marsitu paham mahita di pesta lasni roha nati pinatupani Huriata. Songon hataridani parbue ni lasni rohata boy ma tapasahat marhite a persembahan amplop ditiki ibadah parmingguon na sinagihon ni situa sektor. B. Partisipasi ucapan syukur hari ulang tahun ke-65 HKBP Serang marhite pemotongan kue minimal 50.000 per kakak. C. Haulon ganup keluarga minimal 300.000. D. Ibadah kebaktian masuk pukul 10.15 WIB di lantai 2 marhite na mematuhi protokol kesehatan. Akana perdumuan tu ulauni asa dinggamma tahatai di sektor tabi. Di pasu-pasu tu hatta ma ngulu ni saluhu ruas ni Huriana gabi makorhon hasangapon di goar ni tu hatta. Titing tabahan Pakkobasion ibadah permingguan dibagas ni keluarga namar sahid. Disakapi Huriata do patupahon pakkobasion turuas namar sahid renge. Ima marhite permingguan dibagas ni keluarga secara bergiliran di ganup sektor. Ulau ni patupot tama mamuka hari Minggu tanggal 10 Juni 2020 sada. Tatangnya koma aka anggiat di pasu-pasu tuhatta maulaun pakobasione majaha titing sian kantor pusat Huria Kristen Batak Protestan HKBP Pearaja Tarutung 25 Mei 2020 sada nomor 120 sada garing L10 garing 5 garing 2020 sada. Hal laporan bulan Mei napungu tudana pensiun HKBP. Lampiran rincian pemasukan sian aka distrik tu kantor pusat. Nani hormatan sude ruas dohok parhalado HKBP dohot uluan ni Huria di inganan Nabi. Dame ni debata na sumurungima madongani hamu. Menguduti surat nami marari sia Maret 2020 sada taringot tu gerakan Rp1.000 setiap hari dohot 30 April 2020 sada taringot tu laporan bulan April napungu tudana pensiun HKBP laho manelesaihon utangta HKBP tudana pensiun HKBP marhite usaha Rp1.000 per hari doho akana asing disun sinagihon tuhamu buah-buah taringot tu hepeng nang masuk dohot hepeng na haruar sian kantor pusat domu tudana pensiuta di Medan per akhir Mei 2020 sada. Na masuk na perjolo tu rekening normal dana pensiun ima na opak rekening na adong sahat tu sadarion 25 Mei 2020 sada gudang na 12 miliar 53 juta 100 ribu 780.000 rupiah. 2. Tu rekening khusus pemerkati
pemerhati kasih HKBP godangna 38 miliar 35 juta rupiah sahat tu ujung ni Aprili plus 10 sia miliar 730 juta 710 rupiah sahat tu 20 Mei 2021 pungu sude 57 miliar 730 juta 710 ribu rupiah 10.820 rupiah. Jadi pengumuman sudah pemasukan ono 10 sia miliar 731 juta 505.200 rupiah. Nah haruar perjolo manggarar tu dana pensiun HKBP di Medan di ujung ni bulan April 2021 gudangna 47,1 miliar. Napa duahon manggarar tu dana pensiun HKBP di Medan di tanggal 25 Mei 2021 gudangna 10,4 miliar. Pungu sude ono 56,5 miliar rupiah. Taida siang godang ni namasuk digijangi taboto ma takas nadau gumudang dope naro sian pemerhati kasih HKBP na mengerupi hita HKBP 57,7 miliar sian tonga-tongata sadiri marhite usaha 1.000 rupiah sadari ganup ruasta doa usaha na asing gudangna 12 miliar 57 juta 111.320 rupiah. Alani asa tung takas hasadauta HKBP manalesaihon utang ta HKBP tudana pensiun 144 M dikurang ono 6,5 M kurang ma 78,5 miliar nari. Pinangido ma sian serek ni roha tuganu pita ruas ni HKBP marhite panguluhonon ni ganu padita resokta asa humissa patuluson usaha 1.000 rupiah sadari nang usaha na asing posdo rohanami di par situ tuota. Songonima pinasahat di haradeum muna menguduti pangurupium muna pinasahat ma molate godang tutu hatta situlu sadai mamasu-masu hita torop mahita satia majagaho dirita maradopon kopi 10 sia marhite protokol kesehatan 5 MI tabe mardongan tangiang Huria Kristen Batak Protestan Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar tembusan Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia, Marturia, Diakonia HKBP. 2. Para SS HKBP, Bendahara Umum HKBP, Kepala Biro Dana Pensiun HKBP, Kepala Biro Jemaat HKBP. 3. Pertinggal. Perhepengon ni Huria boima tajahabe dititing nasahat tuhita. Pelayan penuh waktu dan majelis HKBP Serang Resok Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Oleh kami matiki tukor eklesia.
Cek cek cek. Cek cek cek. Cek cek. Cek cek. Cek satu, cek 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 satu, cek satu. Cek.
Papuji Tuhata, Maredda Mahita. Dameni debata na sumurung sian salut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan debata tupuk jamita di minggu ta, tersurat di buku Yohanes bedu tolu ayat 31 sahatu 36. Narosian gijang ido mengatasi saluhutna. Narosian tanoon ima sian tanoon. Jala akka nasian tano odo di hatahon. Di hatindakon narosyan banwa gijangido nani idana dohot na binigena. Gabe dang adong namanjakon na hinatindakon nei. Halak namanjakon na hinatindakon nei ido sumahapon paboa parsitong debata. Ay nasinuru ni debata ido makatahon akahatan debata ay dang marpanuhatan ni bana mangalehon todii naholong dorohani amay di anaki naung dilehod do salut na tu tangan na nang dapotan hanguluan na sa leleng-leleng na do na makaposyay anaki alay na sumanguloy anaki dang idaw ni hanguluan say na miado tahe rimas ni debata di ibana. Olat nido sahat na. Hurian itu hata na marapungu di bagas gerejaon dohot na marminggu di gadup bagas nabe dohot molo adong na mandohoti parminggonon di rumah sakit alanya akan narsahid dohot secara live streaming ATBH dong tongon manang dia ibana nuaeng sahat ma tabi tuhamuna selamat hari minggu salam. Minggu tas darion iguarima minggu ahatahe. Minggu aha guar netahe. Gogodo ko kamujo. Malapatan nei. Trinitatis lapatan na hasitulu sadao ni debata. Adong do tersuat di Wilton Trinitatis. Mulai jahamu biweli sude adong do si tersurat Trinitatis. Adong rapotita. Hulala. Dang adong hata kalimat Trinitatis Tritunggal dang adong tersuat di Bibelta.
Alai buasa gabe adong Trinitatis di gereja halak Kristen, khususnya Kristen di Pertibion. Sedia dolan neroi. Bahasa aha do haroi. Bahasa Batak di daong, bahasa Indonesia di daong, bahasa Inggris di daong, bahasa aha di bahasa Latin. Trinitatis, Tritunggal. Mulu tri tolu. Ya, tunggal sada. Adong nama guar si Tertullianus. Si Tertullianus sama tokoh gereja di tahun 150 tahun 200. Oma pemimpin tokoh teologi di gereja mula-mula. Magajakku mandok hasi tulu sadao ni debata. Terlalu panjang kita mengatakan ketiga esaan Allah. Maka datang Bapak Tertullianus, dimasukkanlah bahasa Latin untuk persingkat Tritunggal, artinya ketiga esaan Allah. Allah yang tiga wujud tapi satu dalam hakikatnya. Di bayan masinode godang boleh HKBP, tapi sidang gereja sedunia pada zaman ini ipa masuk mohon asa masuk mohon sah gabe istilah teologi di gereja Kristen Pertibion. Gabe masuk mah Tritunggal. Ida sejarah ni. Jadi sahkan mai mabite sidang gereja mula-mula di Najolo. Molo tahatai Tritunggal hamu akama nami nanami ngagodang di dapur tamu panorangonon. Alakan apo soonra dengan tusi dope. Jadi sabar hamuda asal patorang dah alana macar gaon. Lagi alanungan akin tabu hita dibuan korlansia. Anak ini eklesia. Molohudo lansia terhehe musuh kan. Kor ahat he. Begitu syahdu lagunya. Kayaknya kita terbang ke surga sebentar ya dengan lagu itu ya. Kadang-kadang gitu. Betul-betul dirihennya tuh terkenal. Siapa dirihennya itu tadi? Nah, kita sudah dibekali supaya minggu ini kita siap-siap dulu persiapkan hati kita. Menjadi pengkhotbah yang baik dan benar sangat susah. Tetapi menjadi pendengar yang baik dan benar juga sangat susah. Nah, susah dua-dua. Jadi alani, mari kita menjadi pendengar yang baik dan benar, dan saya juga berusaha untuk menjadi pembicara yang baik dan benar pada hari ini. Pertama, debata ama Allah itu roh, todido Tuhani, imamanopa. Ya, imamanopa. Dan karena roh Allah itu roh, dia menciptakan dunia ini dan isinya bersifat roh. Dia menciptakan alam ini dengan firman. Jadi ini benar jadi semua. Semua dengan firman-Nya. Baik menciptakan segala sesuatu. Lalu dengan manusia. Sudah, dia disebut dengan Allah Bapa. Tuhan pencipta segalanya dengan disebut Allah Bapa. Kenapa dia disebut Allah Bapa? Karena dia sendiri mengatakan, dangna halak Kristen mandok imana parjolo Allah Bapa. Bukan orang Kristen yang sok jago, sok dekat memanggil Allah itu Bapa. Bukan orang Kristen yang mengatakan itu. Tapi siapa? Dalam Mazmur pasal 68 ayat 5 dikatakan bahwa Allah itu sebagai Bapa bagi orang-orang yatim piatu dan janda-janda. Itu Mazmur 68 ayat 5 dan 6. Nah, lalu kenapa orang Kristen berani memanggil Allah itu sebagai Bapa? Siapa mengajarkan? Apakah orang Kristen sok jago? Tidak. Yesus yang mengajarkan kepada murid-Nya. Demikianlah kamu berdoa, Bapa kami yang di sorga. Matius pasal 6 ayat 9. Jadi kita berani memanggil Allah itu sebagai Bapa karena Yesus yang mengajarkan. Maka kita berani mengatakan Allah itu sebagai Bapa. Itu dia. Jangan apa jauh-jauh kita, jangan sok dekat kita. Nah, karena Yesus mengajarkan kita memanggil Allah itu Bapa, maka kita mengatakan Allah Bapa, Bapa kami yang di surga. Amanami nadi
Bono Gijang. Amanamina di Nagori bahasa Simalungun na tong. Ali amanamina maringan di Nagori atas. Sido tong. Nido. Lalu Allah inilah yang menciptakan alam dan segala isinya. Setelah manusia jatuh ke dalam dosa, maka Allah merencanakan keselamatan. Allah yang satu ini datang menjadi manusia. Apakah Allah beranak? Tidak. Ada tuduhan mengatakan orang Kristen Allah tidak beranak. Tidak, Allah tidak beranak. Allah itu yang menjadi anak. Asal jelas sudah. Jadi Allah itu menjadi anak. Dia datang ke dunia melalui seorang perempuan. Kenapa dia melalui seorang perempuan? Karena perempuan yang pertama sekali jatuh ke dalam dosa, membawa maut ke dunia. Maka perempuan harus diperbarui. Maka juru selamat harus lahir dari seorang perempuan, namanya itu Yesus. Jadi citra perempuan perbaiki. Maka Yesus datang melalui seorang perempuan. Nah, lalu Allah ini datang ke dunia menjadi anak. Apakah Yesus itu Tuhan? Ya. Apakah Allah itu datang? Ya. Apakah Allah itu juga anak? Ya. Siapa mengatakan Yesus anak Allah? Oke. Isa mandokon Yesus anak di bata. Isa mandokon. Kita do mandokon di mana anak di bata? Bukan. Bukan kita melabel, membuat namanya anak Allah. Bukan orang Kristen melabeli, membuat nama Allah itu anak Allah. Bukan. Tapi Allah sendiri. Kenapa? Ketika malaikat Gabriel bertemu dengan Maria, Lukas 1 ayat 35 mengatakan, engkau akan mengandung seorang anak dari Roh Kudus dan dia adalah anak Allah, dan berikan namanya Yesus. Kita baca Lukas 1 ayat 26 sampai 38. Situ tertera itu. Tapi ayat 35 mengatakan dia adalah anak Allah. Jadi Yesus bukan anak Maria, tapi anak Allah. Nama Yesus bukan dari dunia. Hamu akan nasionon. Isa mampain gormuna. Among. Walau sisi di banai. Opung. Walau sisi di banai. Tapi nama Yesus bukan Maria dan Joseph berikan nama. Tapi nama Yesus dibawa oleh malaikat Jibril langsung dari sorga. Berikan namanya Yesus. Jadi nama Yesus nama dari sorga. Jangan sembarangan ngomong nama Yesus. Nah, jadi Tuhan sendiri mengatakan dia anak Allah. Dinamakan Yesus itu anak Allah kepada Maria. Lalu setelah itu Yesus dibaptis di Sungai Yordan. Lukas 3 ayat 17. Pada saat itu juga lah ada suara dari sorga mengatakan, inilah anak yang kukasihi, dengarkanlah dia. Ini pernyataan secara umum. Di tengah-tengah masyarakat banyak orang di Sungai Yordan, banyak manusia. Tadi pemberitahuan itu secara pribadi kepada Maria, sekarang pemberitahuan kepada semua manusia yang hadir pada waktu itu. Mendengar suara, inilah anak yang kukasihi, dengarkanlah dia. Ini yang kedua kali yang mengatakan Yesus itu anak Allah. Yang ketiga, dalam Matius pasal 17 ayat 5, ketika Yesus dan murid-muridnya naik ke gunung berdoa, dan di situ ada pewahyuan, maka Petrus mengatakan, wah betapa indahnya di sini. Aku buat di sini 3 kemah, satu untukmu Tuhan Yesus, satu untuk Musa, satu untuk Elia. Ketika kata Petrus mengatakan demikian, suara dari langit mengatakan, inilah anak yang kukasihi, dengarkanlah dia. 3 kali. Pertama kepada Maria, kedua kepada orang umum di Sungai Yordan, dan ketiga khusus kepada murid-muridnya. Jadi mengatakan di situ anak Allah bukan kita, tapi dia sendiri. Maka kita mengatakan Yesus itu anak Allah, Allah Bapa, Allah anak. Siapa orangnya? Itu dia. Bukan beda-beda orangnya, tidak. Hanya perwujudannya beda. Yang ketiga, Allah Roh. Karena tadi Allah itu Roh, setelah dia berada di tengah dunia menjadi manusia. Oke, ini perlu saya jelaskan. Orang Kristen itu Tuhannya manusia. Ate, najol madu Tuhan ta? Apakah orang Kristen Tuhannya manusia? Bagaimana? Tidak.
Tapi Tuhan orang Kristen pernah menjadi manusia. Orang Kristen Tuhannya pernah menjadi manusia. Itulah Yesus. Sebelum Yesus naik ke surga, ia berjanji, aku akan mengutus seorang penghibur namanya Roh Kudus. Kenapa? Karena Yesus tidak selamanya menjadi manusia. Tuhan itu enggak mungkin selamanya manusia. Karena ia adalah roh, maka kembali dia ke asalnya, kembali menjadi Roh Kudus. Itu dalam Injil Yohanes pasal 14 ayat 26. Kita lihat sana bahwa Yesus mengutus Roh Kudus. Dan Injil Yohanes pasal 16 di situ diutus penghibur. Maka Roh Kudus itulah Tuhan yang satu itulah menjadi anak, menjadi roh, dan itulah sekarang Roh Kudus itu yang menyertai kita sampai saat ini di gereja ini. Jadi Allah itu 3 pribadi tapi satu hakikatnya. Tidak ada 3 Tuhan Kristen, tidak. Tuhan Kristen satu, tapi ada 3 perwujudannya. Kenapa 3? Karena itu yang tertulis dalam Alkitab. Maka datang terus mengatakan Trinitatis. Oh, mana mungkin Tuhan menjadi manusia? Gak mungkin itu. Benar ya? Toho di dang mungkin debataga bejolma. Nurutamu bahado. Secara logika, mungkinkah Tuhan menjadi manusia? Mungkinkah? Mari kita logikakan. Allah dalam Alkitab ini pernah enggak menjadi api? Pernah enggak menjadi api dia? Ketika bangsa Israel keluar dari Mesir, dia datang menuntun bangsa Israel kalau malam hari tiang api, kalau siang menjadi tiang awan. Ketika Allah berbicara kepada Elia, dia berbentuk guntur. Dia berbentuk apa lagi? Berbentuk angin. Allah itu dapat dan sanggup menjadikan apa yang dia kehendaki. Allah itu datang bersimbol apa? Roh Kudus simbol apa? Burung apa? Dan ibu Tuhanmu? Simbol Roh Kudus? Burung merpati. Jadi Allah itu sanggup membuat dirinya menjadi apapun sesuai dengan kehendaknya. Jadi apakah Allah nggak mungkin jadi manusia? Ya mungkinlah, karena Allah itu maha kuasa, maha hebat. Apakah Tuhan bisa menjadi manusia? Ya bisa, karena dia maha kuasa. Kalau Tuhan tidak bisa menjadi manusia, berarti dia bukan maha kuasa. Itu dia. Jadi dalam Alkitab 3. Jangankan 3, kalau Tuhan suka bikin dia serupa 100.000 bisa. Mau jadi 1.000 kayak bisa. Ya, karena Tuhan itu maha kuasa. Kalau ada yang mengenal Tuhan tidak bisa membuat dirinya sesuai dengan kehendaknya, berarti Tuhan itu bukan Tuhan yang maha kuasa. Jadi kalaupun 3, 5, 10, 100 itu bisa, karena Tuhan itu maha kuasa. Kalau Tuhan itu tidak sanggup menjadi manusia, nggak sanggup dia buat diri menjadi manusia, berarti Tuhan itu Tuhan kaleng-kaleng. Iya kan? Tuhan siapa yang tidak sanggup membuat dirinya sesuai dengan kehendaknya, berarti Tuhannya itu Tuhan kaleng-kaleng. Tuhan yang sebenarnya jadi apapun dia sesuai dengan kehendak, dia bisa sanggup. Jangankan 3, 10, 100 bisa. Nah, ini perlu saya jelaskan supaya kita jangan kejebak. Tuhan itu satu, esa benar, tapi dia pernah menjadi 3 pribadi datang ke dunia. Kenapa begitu? Itulah rencananya. Jangan ganggu gugat. Kalau ada orang keberatan, ya itulah iman kita. Amin. Saya yakin itu tidak jelas, tidak sempurna penjelasan saya, tapi saya perlu jelaskan supaya kalian, apalagi anak muda, jangan terombang-ambing. Bukan 3 Allah Kristen. Tuhan Kristen itu tetap satu, tapi dia datang seperti yang saya jelaskan tadi. Nah, inilah khotbah hari ini. Ini pengantar sudah saya buat begitu panjang, tapi saya akan jelaskan itu supaya kalian itu, supaya kita semua jangan diombang-ambingkan oleh dunia ini. Jangan nanti kalian keseret, apalagi anak muda, apalagi remaja, jangan tergoncang dengan tantangan-tantangan zaman. Ingat, Tuhan itu adalah satu, tapi dia datang ke tengah dunia untuk menyelamatkan manusia dalam wujudnya sesuai dengan kehendaknya.
Nah, khotbah hari ini mengatakan Tuhan Yesus datang dari sorga. Garu manusia dari dunia, dari bumi. Sian dia tu pada bata jolmai. Sian tano. Kalau orang dunia, orang bumi bicara tentang bumi, apakah orang bumi sanggup bicara tentang sorga? Adong ison pardo sanggul, adong ison partoba, molo partoba makata itoba boido, sanggup dia makata tutoba, ido lagi. Ale molo par Jawa Timur makata itoba boido, dan mungkin kan? Ay molo sanga do par Serang makata busobus di botui. Ate ikon par Siwang Borong do makatai obus-obus asiboto. Maka Yesus mengatakan tadi, dan dari sorga berbicara tentang sorga, tentang seluk-beluk sorga. Hanya Yesus yang datang dari sorga. Semua nabi-nabi dunia adalah hebat-hebat. Kelas-kelas wahid dunia, kelas-kelas utama dunia, itu semua nabi yang dari dunia, dari bumi. Tapi Yesus itu bukan nabi dari dunia, dia kelas sorga, kelas atas. Barang siapa yang percaya kepada Yesus, orang itu sudah menjadi masuk anggota kelas-kelas surga. Kalau hanya nabi-nabi dari dunia ini yang bisa dibicarakan. Semua nabi yang ada di dunia ini kembali ke bumi, kembali ke tanah. Jadi hari ini sadarion debata makatai jam saron Yesus sian banua gijang alani iha tahun ma banua gijangi. Itu dah. Jadi don jamiton tu hita atong molo songoni tutu parjolo jakon ma Yesus naro sian gijangi. Ibana mampuan hanguluan. Marhua ro Yesus tu pertibion. Marhua akamang kainang. Palua honjol masian dosa. Buasai palua jol masian dosa. Ala dang sanggup jolomai paluahun dirina sian dosa. Sanggup dah paluahun dirimu sian dosa. Daung ala ni benar roh Yesus. Ikut roh tu Yesus. Jimanang ise pe jolma pertibion molo soro tu Yesus dang maluai bana sian dosa. Odon masih penting dah. Iman dapat jolo. Jalan roh Yesus tu pertibion jakon ma apa saya me bana. Napa dua dia? Nah persen nak ini tu Yesus dapotan hanguluan. Ima ayat 20 36. Nung dapotan hanguluan na sangeleng na do nama kapasaya anaki. O manuaeng. Ileho do todi nakin tu hita tu perbadia. Nah dapotan hanguluan si saleleng ni leleng na. Alani do persia maita tu Yesus unang ganggu. Jangan ragu. Walaupun dunia ini mungkin mencemooh, mungkin ya agak mencaci bahkan menghina kamu karena percaya pada Yesus, jangan takut. Heado songoni isada huta adong ma sada keluarga na buju tutu di sahu tahun mangalap aek pacur sian dolok di sada borngin Roma tibana suara mandok gohi masude inganan ni airmu semua tempat air kau penuhi malam ini bak air apakah itu ember apapun semua kamu harus penuhi ambil air dari pancuran karena besok mulai jam 10 pagi barang siapa minum air itu akan gila. Akhirnya orang yang saleh ini melakukan apa perintah suara yang datang ke dalam hidupnya. Semua tempat air dipenuhi dan ternyata malam itu penuh semua tempat air yang ada di rumahnya. Dan besoknya orang pergi ngambil air ke pancuran dan ternyata terbukti semua yang minum itu
mulai jam yang tentukan itu, semua yang minum itu gila. Hanya siapa yang enggak gila? Orang ini saya naso gila. Orang salah nama naso gila. Ujungna ala nunga gila sudah sahutai, mardal mana makata dengan, gabe sudah mana gila nakin mandokon di mana gila. Alai mana naso gila, alai sudah na gila nakin mandokon di mana gabe gila. Hape salah nana naso gila. Ganu pari masudah sahutan mandok di mana gila. Idok mana ritik. Ale saya bertahan mana? Dung hiba-hiba 2 bulan dang tahan dari mana? Alanga sudah mandok di mana? Gila. Ujungnya daripada saya ujungnya di bolokon di mana main anak ini di unum masan pacur anak ini gabe hama. Gabe sudah mana sodo. Dang adong di hutai na gila. Alanga sudah tong gila. Gabe sude ma sahutai mando danga dong bena na gila ala nunga sude gila. Ilustrasi doida di tengah-tengah dunia yang banyak orang tidak mau dalam kebenaran, kita harus hadir hidup dalam kebenaran. Bagaimana kita dapat bertahan di tengah-tengah dunia yang begitu hancur sekarang, di tengah-tengah dunia begitu runyam sekarang? Bagaimana kita bisa dapat bertahan menjadi orang-orang benar, orang beriman? Ini makna. Todi debatado namang gohita asa bohita boy tok tong. Nang pegodang tekanan, godang aka ujian, kita harus tekun dan harus hidup dalam kebenaran. Walaupun dunia ini mungkin sudah banyak yang hidup dalam ketidakbenaran. Jala hak na porsyatu debatado na tu gabe jolma na tigor jol debata. Ido maeng. Alani ido di bagasan jamita senaron di minggu timita tison, semua kita yang hadir ini mari sungguh-sungguh percaya kepada Yesus dan menerima kuasa Roh Kudus supaya kita dapat dibenarkan. Alani mambuanlah sendiri roh hamahita. Ido dah. Orang-orang yang telah dibenarkan oleh Yesus, maka kita membawa sukacita, damai sejahtera dan pembawa berkat. Mampuan akan dengan marlapatan mahita tudongata marlapatan matung. Wah, boy dolas rohani amata ibe kamu inang, las do rohani inata be kamu amang. Gimana anak-anak remaja? Sudahkah Anda menjadi anak-anak Tuhan kelas-kelas surgawi? Anak-anak Tuhan bukan hanya bicara tentang dunia, bukan hanya bicara tentang ilmu pengetahuan, bukan hanya bicara tentang bisnis, tapi anak Tuhan harus bicara tentang surga, tentang kedamaian, sukacita dan damai sejahtera. Itulah ciri-ciri anak-anak surga. Unang songon penginjil, along sada penginjil. Isukun maremaja. Waktu kapankah anak muda jantungnya deg-degan? Waktu kapan? Waktu kapankah jantung anak muda deg-degan? Waktu jatuh cinta. Lalu tanya lagi, waktu kapankah jantung orang tua deg-degan? Waktu kapan? Waktu jatuh tempo. Iya kan? Waktu jatuh tempo apa? Rumah kredit, mobil kredit, motor kredit, perhiasan kredit, semua di kredit. Kawin pun sekarang udah kredit. Karena COVID nggak bisa bikin pesta, kredit dulu. Jatuh tempo jadi deg-degan. Jadi penginjil ini punya motor baru. Suatu sore melau mahalaki do inaton mar motor ne baron. Santai-santai. Alani santai na harwa dangi parwahona mata lubang. Kita malobok masuk tu lubang halakon.
Berarti apat inate madabu dok motoron. Ujungna dong masuk madabu song ini Peter matom Peter motoron pa jodo di padenggan. Apa inata nunga apat. Bah isi hehe maton di paturi motor non hehe musin atau dok ma ke jam ni hopuang. La motor mi do pa jodo i paturi ho au i pasobuho inna. Butuh amu ahal sini matai. Istriku sayang, dosamu sudah lunas dibayar oleh darah Yesus. Tapi kalau motor ini masih hurian itu harta. Bagaimana kita sebagai orang beriman tetap setia kepada apa yang telah kita janjikan kepada Tuhan, kepada istri kita, kepada anak-anak kita. Mari kita berbuat yang terbaik sebagai umat Kristen. Adong ison nama lua te. Berusan turi don, sian gereja Betel don, neng muli mon gawe parmain di situata di son, luar biasa, maluan non. Nah, hal yang sangat penting dalam menyaksikan iman, apapun itu, jangan pernah tinggalkan Yesus. Kita datang di sini semua supaya kita nanti keluar dari sini menyaksikan iman kita Yesus Kristus sebagai Tuhan kita. Bukan harus berkhotbah, pendeta mungku berkhotbah, tapi kalian berkhotbah tengah jalan sana nggak laku. Tapi khotbah Anda apa? Ketemu di sana, nyetir. Kalau kamu nyetirlah sebagai orang Kristen. Kalau Anda petugas bank, jadilah petugas bank yang beriman kepada Kristus. Kalau Anda kerja di kantor, jadilah orang Kristen yang percaya kepada Yesus. Ibu rumah tangga akai nata gabe Kristen mah nangi dapur te. Unang hol di gerejain gabe Kristen. Jangan sebagai umat Kristen hanya di gedung gereja, tapi dalam segala tempat. Sonari mulak mahmuna mar mobil, mulak tuhuta, manang tujamuna, mul tu ngadong pianon akan dia unang peter kaluar hata-hata mutiara ya te. Mulak segera astaga, astaga te daun. Makin tahe. Je molo disenggol halak kamu baru kok kamu. Puji tu. Waduh. Molo senggol hamu ada kok kamu. Mol senggol hamu haleluya. Dia do. Jahdo nemu. Alana molo muruk kamu dangi waktu ibanai lari mana hamu merungtungut jantung kamu hamu narugi ngamu belum munasega lari musemana hamu sedar tinggion madi hamu. Alani mol senggol pe dok mahale martang yang mahita. Maulia tema Tuhan pasu-pasu mahami asa jolma na posyatuho di sude inganan pasu-pasu mahuriam asa margogo makati dakoko pakke mahami topa mahami gebe jolma na tong makamel tehon dengan basam asa jolma pardame hami di bagasan holongmu marite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapuji tuata, mare de mahita huhut tapapungu piliata, pilihat sada A, sada B, dohot pilihat 2, mare de mahita. Dia
Hurian itu hatta masuk mita tu acara maka tidak kepersaun mari demahita. Jogma nanang makan persyaw dohot natorasna. Silahkan berdiri orang tua dan yang mau lepas sidi. Jong mahamu orang tua duk sidi keluarga na dohot. Martang yang mahita. Marhite-hite guar nebata ama anak doton di perbadia. Amin. Hamu alina toras dan nakon di ida hamudo yang nakomuna haholongan ni rohamuna jong dison. Tama jumolo madok moliate hamu sadarion tu debata ala ni sude asini rohana na selaon. Ai di pangulu do nasida rasi rasa nuaing jala sanga di boto nasida hata debata dohot dalan tu hanguluan. Alai tamado ingoton muna sadarion akka pambahan muna tu akka nakomunaon. Ay dang lilehon debata akad anakon tuhamu asa adong dongam muna mangula ulaun sabing. Ale asa ditugu jadi jari hamudo nasida manghuton hatan debata. Ido ubahena dilehon ni tuhamu. Ditanya kok kamudo ganupari anako munaon naselaon asa unang mago nasida molo di lalahamu nuaing hurang ni pambayan muna taringot tu akan anako munaon. Tama uduk kamu debata manobo ti salamuna martang yang mahita. Ali amanami amani nasa natarguara ama di Banua Gijang do itanoon. Say tangihon matang yang namion jakon ma akadanakon gabe anakommu. Asimaroham lehon maton di perbadia turuhan nasida asa gabe sisyamun nasida rudi sangilengna. Molotung nahurang pambayan nami naselaon tu nasida say sesamai. Say unang ma targasip nasida, jala unang loas mago manang ise nasida binahin ni pangalahon nami i. Asimaroham satu tanganmu mana sida marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul manatoras. Hamu akka dana na hinolong debata na jongjong do hamu nuaing jolo debata na mamereng turus tu bagasa rohamuna. Do di jolo ni huriaon. Nung adi boto hamu lomo do sogo ni rohan debata. Dang terbaik kamu be marsidalian sogot di ari paruhumani. Molo ingot rohamuna di aka ari ni ngulumuna nang salpui. Tama mandok mauliate hamu tu debata alni sude asin rohana. Jala molo di ingot tamu aka pambahmuna naso ture. Tama marsak be hamu sadarion marningoti. Bahwa kamu maluhut na tutuan Yesus asa disesai ala ni mudarna na usehu moko pardosa na manopoti dosana. Alai paubahamu marohamuna huhut pukamu maparange na baru olat nyon asa dalan muna dalan nagogoi na marhapatean tu hanguluan sisa leleng na. Atong alusia muma na sukutonon di jolo ni debata di jolo nakadongan muna pungudison perjolo di peratuturoham do hatan debata naginurhomu na selahon holan ido dalan tuhanguluan alusima olo doho siya nasaroham tu mudalhon salut dosa jala olo doho tujuanon manguton hatan debata rodi hasu di bohalmu alsamu Olo doho maka nguluh na persyaon na tutu na kinatindakon ni hura Kristen Protestan songo na tasurat di pada Nairobi do na di pada baru alusima. Atau merpadan do hamu nuaing jolon debata na badiai di jolon ni huriaon. Tung unang ose hamu say berjumah hamu marningot salut ne asalam hot ha persyaon muna. Martang yang mahita.
Aliama nami jal debata nami. Suruh maton di perbadia tu rohan nami be. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Huleon hami marohan nami bain inganamu. Wala niyon ruisang leleng na. Suraton jala sahapi mas tusi sude naung hinolon hami saron. Sa ipaujung ma ulaon na pinuk kami di bagasan rohan nami. Ramoti mahami sa sudena. Unang tung hamagoan sogot manang ise siyan hamion. Tugu jala iring-iring mahami ganup ari. Asa sahat tami Tuhan uluan nasora suda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Atong hatindakon majolo hata hapersotei. Hata ni debata tusi meilani syanturi. Asa sian natu mangihon do roha persaun, ia panangihoni sian hata ni Kristus do. Rom 10 ayat 10 pitu. Saya berju mahora sirasa mate, dungilenokku matuho tupal hanguluani. Parangihon mahatan debata na ginrohon mi, ay ido hanguluanmu. Amen. Kalau hauma paso-paso siya na mata debata do siyan anak na Tuhan Yesus Kristus do siyan ton di perbadia. Di ramoti Tuhan debata maho maralohon nasa najat. Di pargogoy maho patupahon nasa nadenggan. Amen. Isi maho dah. Hamuna pinarhamaol ni debata nunga gabe dongan sa huria jala dongan sa panganak kamu mangato papadan na badiai. Narga situdo hamu itubus unang oleh hamu be dosa do sibulis. Ramotan debata do hamu maralohon pangagoy. Asal matoktong hamuna tu ibana jala tu giron nama hamu masuk tu harajaon Banua Gijangi atong martangyang mahita. Aliaman namin na di Banua Gijang asimaruham di nasida akan na pinasahat munuaing tuho. Saya ramoti manasida martihite ton di perbadia. Saya pahot manasida di bagasan padan naung niolan nasida nakini. Saya perbadiai manasida di bagasan hatam. Asa tarida haprason nasida tujulanon. Marhite-hite parange nadenggan. Amen. Silahkan duduk. Maredehita la statutu parminggota.
Pinuji madebata amani Tuhan Yesus Kristus nang upas-pasuan tu hita ragam ni pasu-pasu parto dion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ibana na sian gijangi ido mangatasi salutna jakon maibana jalahatin dakon magoarna. Ale Tuhan, sai totong ma patadaho tuau hasitonganmu, asa hujakon jalawati dakon hasitonganmi. Narosyan gijang ido mangatasi salutna ima naung padomu hita tu amai jala todi perbadia patok tokon parsarata di bagasan hasitongan ala nii ikon jakon mai jala hatindakon maguarna. Ale Tuhan, sai totong ma patadahon tuau hasitonganmu, asa hujakon jalawati dakon hasitonganmi. Nasinurun debata ido makatahon akahatan debata aidang marpanuhatan ibana mga lento dii ala nii jakon maibana jala hatindakon guarna. Sai papuli Tatangnya ko mapeleata ali debata amanami na di banua gijang hodo haroro ni salut si leho na denggan duhut nasa ulibasa na mulutus upasa tami masya ne lehon mituhami pilanami tuho say jalo megabe uap na husus di jolom pasu may jala ramoti asa uprahasya kami pilianon pati bulon harajomu ito nga nuriam doho di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam utadahami godang ni silehon lehon mituhami asalam girgir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amen. Ale debata nami, debata ama, anak doho todi perbadia. Nabadia doho, jalagok hamulomu liat portibion. Pinuji jala pinasangap mahoro di saleng-elengna, ala asin ni roham na usaha tuhami doho tu sude huriam. Namarlas ni roha dohami nuaeng, ala naung di papatar jala di patadaho ko tuhami hadiriomu. Holong ni roham, asin ni roham, labas ni roham, hasesa ni dosa, hanguluan sogod, arta silehonommu sogod, rodi silabommu sogod. Naso habilangan do sudenay, ay naso dung niatusan ni jolma di patorang hodo tuhami. Naso dung ni ida ni jolma di pataridaho kodo tuhami. Naso dung binasabasahon ni portibion di buah kodo di hami. Naso tarlehon portibion di leho kodo tuhami. Ala nii upasatami matuho daging nami, todi nami, roha nami, rodi saluhutna na dong di hami. Asa patawommu hami tuharajommu na di banua gijangi. Hodo manopahami ubain tubuh hami tu hasyanganon. Say topa jalapay baru mahami asa tubuh hami padu halihon. Jala gawe partohap di hasyangan narosogod. Dilabung mi na uduk jala na serep doranami rotuho mangalehon rohanami. Say bahen may ingananmu. Say homa mangula jala manggogo di bagasan hami. Say paujung ulaon nang pinukami di hami. Naung sinakapmu ima guarmu na tu hami naung taridi hami tu bagasan guarmu na badai asa hami diho jalaho di hami sailam tanggali rohana buruk sya kami jala solukon rohane baru tu hami asa badia paranginami paboa naung mauliate rohanami tuho
Saya pargogoi mahami, asahu parango kami sude na idokmu tuhami, paboa naung tutu hami aka anakmu, jala panean di hanguluan sogod. Saya payan babita nauli di hami, asa adong pargogo nami, sa leleng hubulus hami hasanganon. Saya patogu hapason nami, marhite to di perbadia, saat rodi hamatean, asa sahat hami tuho, amanami, marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alea manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saud malomon ni roham di Banua Tongaun songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamudi barisan dame jalo hau mapasu-pasu siya namata debata. Di pasu-pasu jadi ramoti Tuhan debata mahamu. Disondakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana bidamu. Didopakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasorhon madamena tu todimu nabi. Selamat hari Minggu, Salam. Unang lupa hitamang mengisi pilihan gerakan 1000 naukubay kami di Tanggatay malati madihamu na aka dongas sa borsyaw. Taisibe amang poti dana pensiuni, taisibe lamula kita. Udang-udang be kamu.